nawr ten. Ie. Cedyn nhw 5 mlynedd, a nhw bob man yn dyn nhw. Fel sy'n ni di blino bach yn un o'r fan hyn, yndyn ni? Hodyn, ti'n gweld nhw mewn gwyliau fwyd hanner gymaint ag o ti? Ti'n gwybod? A ti'n meddwl, blynydde nôl, fi'n cofio mam gi yn y siop trin gwaltau, oedd hi'n arfer rhoi ni bob cwsmer, a rhai bach o nhw. Ti'n meddwl, y peri cakes bach. A ti'n meddwl, ti'n cael twtch bach o rhywbeth melys gyda dy de, a dde jyst yn berffeth. Ni di mynd nawr, ti'n meddwl bach yn popeth yn ormod odyn. A ti'n meddwl beth, ti'n gofio watcho faint o galorïau sy'n pethach. Mae'n ormod o faint i blant i fita pethach fel yna, a wedyn moyn un arall, ti'n meddwl? So, butterfly cake fach yn neud y tro. Ie, na fi di wneud nhw nawr yn draddodiadol fel yr Americanwyr yn neud cupcakes fan hyn heddi, sef y rhai mawr yn, mae'r hyn, hanner a hanner i fod yn onest, ti'n meddwl fel y muffins. Ond newch, rhai bach twt, a wedyn, wrth gwrs, chi'n gallu fforddio cael doi ohonyn nhw. So, i ddechrau oll, wneud cacen arferol, mae'n dyfu'r menyn mewn fan hyn, neu'r maj yw hwn fel mae'n digwydd, a mewn at hwnna, dwi'n mynd i ddodi yr siwgr man. Mae'n neis bod plentyn fi'n credu, neu bod chi'n fel oedolyn, yn gallu taflu yr cynhwysion ma at ei gilydd, heb gorfod meddwl gormod. Pwysau 3 wy. So mae 1 wy yn 60 gram fel arfer. So mae 3 wy yn 180. Felly 180 o siwgr, 180 o fenyn, 180... Mae mor rhwydd, a wedyn ys dim eisiau estyn am yr un lyfr i weithio fe mas. Gofalu bod y siwgr yn mynd mewn i'r menyn yn llwyr, a fi wedi gweud hyn o'r blaen, a wedyn yn ni'n dod i'r wyau mewn. Dorau nhw mewn i'r bowlen bach yn gynta, achos yna beth dwi'n dysgu. Y plisgyn, neu... Hwna'n meddwl unan. Y plisgyn. Gallwch chi gwybio rhain os chi am. Ond does dim lot o amser dyn ni, felly ddodwn ni'n mewn fel hyn. So, bron iawn ryseit, sponge dy ti fanna nawr, fe? Ie, ond na beth o'n i moyn sôn amdano, a beth dwi'n mynd i wneud nawr, dwi'n defnyddio hanner hwn fel sbwng arferol. Os welwch chi fan hyn, mae yna amrywiaeth o liwiau. Mae dyfu'r sbwng fanila yn y gwylod, so nes i llenwi hanner gyda'r fanila. Wedyn, yn gweddill y cymysgedd, oedd i bach o goco i wneud blas siocled, a wedyn dod i hwnna ar ei benne, a jyst mynd â llwy fach trwyddo i gael wneud i fel y fath o marble. Ond beth sydd gyda fi fan hyn, blas mefus. Llwch chi ddod i hwn mewn i rhoi blas i'r cacen ei hunan, nid yn unig i'r buttercream sydd ar y top. Nawr dod â gweddill y blawd mewn nawr ten. Blawd hunan godi wrth gwrs. A tra bod ni'n aros i hwnna i gymysgu, na i ddangos i chi, pwy mor ffres mae'ch coco chi yn y pot. Mae wastod yn mynd. Wastod. Mae jyst yn fesur yn glynu at ei gilydd, felly mae wastod werth. Hyd yn oed os ydy'r blawd yn ffein, dod i hwn trwy rhyddill bach fel hyn. Jyst eitha cyfan trwyddo yn y pen draw. Mae jyst yn gofalu bod chi ddim yn cael twlpau caled o goco. So mae hwnna dyn ni'n barod nawr ten. A na gyd ti eisiau gwneud nawr yn daclus a cymryd eich amser. A ti'n rhaid i gael peiriant, ond bo'n braich neu tro'n iawn yna wrth gwrs yn diwedd. Safi amser. A beth, y ffordd dwi'n tueddol o'n wneud tynnu hwn nôl nawr fe bod y camera'n gallu gweld. Dwi'n defnyddio llwy fawr a llwy fach, cymryd y cymysgedd yn y llwy fawr a'i ddod i fe mewn gyda'r llwy fach. Mae hwn wedyn chi'n defnyddio llwy fach hefyd. Ie, pwyll bi a i... Ie, achos wrth gwrs, os ydw yn cyffwrdd ar ochrau, mae'n mynd i losgi. Fi'n gwneud mesyn yna nawr. Mae hwn yn weddol, oedd y menyn yn llifo, felly mae hwn yn weddol glyb. Mae'n berfrydol. Mae'n joio'n y studio, mae hefyd. Odi, mae yn. Fi wedi cael farn gyda, chi'n gweld y rhai sydd wedi gorffen fyna. Mae'r eising wedi bod yn llifo oddi wrthyn nhw. So, wneud na yn y man cynta. Wedyn, dodwn ni hwn nôl. Fan hyn. Coco ar ei benne. Coco mewn fel yna. A ddod i ferno. A fel chi'n gweld, ychwanegu'r coco ar y top. Nawr, yn y pen draw, bydd gyda chi rhai fel hyn yn dod mas o'r ffwrn. A wedyn y gyd sydd gyda fi fan hyn yw llond llwyed o fenyn mewn siwgr eising gyda tamed o ddŵr a wedyn just i ddod i fe arno fel yna yn daclus. Mae'n nosl fawr ti fanna nawr. Odi seren fawr fel bod e'n gallu dod mas yn rhwydd iawn. A wedyn wrth gwrs i addurno fe, mae cymaint o bethach yn y siopiau dyddiau yma. Os chi ddim yn moyn gormod o eising, just dod i darn fel yna. A wedyn wrth gwrs, just i gwplo'r cyfan gyda rhywbeth coch lliwgar fel yna ar y top. 1 o dy 5 dydd ar y pen. Yn gwmwys. So rhwng yr ratatouille a'r cacennau, chi ar eich ffordd i fywyd da. Wel, mae hwnna'n lyflu. Ti'n gwybod ydi, mae hwnna'n lyflu.